Belai kheno kha nangmani o gothana. Thangnai most probably 25 tarik mo horni gothana. 25 tarik gothanani pore borok jara culprit, jara murderer, jara butharnai rok, bono mane tamni bono marattok bhabe bono injury khlai, injury to sudu kisai misai ya, khub kaham injury khlainai bono sak hamnogo twlangyawi borokno direct khai bini nok gana o khiklai kwlang thangkha. Je khnamani ta, abono gothana. Poroborti somoyo nokni borok ba kamini borok bai bini friend circle bangkha, bono GB sak hamnogo twlangwi twlangkha. Aboni pore jotono sai manbaikha je bo jaga thangwi o gothana wngkha. Ebong je jaga o gothana wngkha, ebong a para bai kisa chalo, bisile chaliya, motamuti chalo. Hai phano je borokno je jara bunai rok, tamoni bagwi bukha, abo Tripura hasteni joto lukurokno sai mani thangkha. Ero tini o kokno bar bar no swng jotoni bwkhao no kaisa question phaio, swngnani muchungjago. Tabuk swk jora tamoni bagwi je borokno je o Thaniel no je bunai, borokno tabuk tangwi romwi manya ang. Tei o jaga nukmani je Home Department ni wngya khe ba Arokha Doptor, obo marattok bhabe nomo borokni gabiloti. Police khaimaya emon kichu kwrwi. Borokno jokhon nukha, borokni birudde FIR wngkha, FIR wngma loge loge borokni photo collection khlaiwi, second ni bising, minute ya, second bai se borok nini Churaibari ni simi chengwi nai rail station, jotto rail station no borok horwi mano. Police maya emon kono kichu kwrwi. Pahelgam ni gothana ni pore India government jebabe khai emon babe jal bui khika, abo jotto jaga ni, o jotto jaga ni ta khanani kono upai se kwrwi, jara culprit rok. Ei khetre o tini Sidai PS ba o Sidai PS ni under jara SDPO ba jara police officer tongnai rok, borok nichoi obono daityo nakha hwnkhe tini o jara murder khaina, bo murder ni bagwi bono khaio. Tini o gothana wngla khamu. Ebong abo jodi jara dusi rok manjak kha hwnkhe, o jara nokni borok, borokno to mar bodla to mar glak khamun. ain nogo tlangjak kha hwnkhe bwkha kisa santi mankha mo. Ao, ani bwsano bunai rokno ontoto romjak kha. Ani bwsano jara toknai rok borok manjak kha. Ontoto borok bo sasti mansinai, justice mansinai. Hwnkhe aswk jora tei bini buma buphani ekta, ba bini buma bupha ya jara elaka basi rok, jara adino jara thanai rok, bini attiyo sojon rok, ebong jara uklok bo, mane bobishoto bo, future o bo, thinango. Omo hai je kono borok gothona khaira glak khamun. Abo ontoto bo jotoni bwkhao no kaisa poito chakhamun. Abo haino ang kha khlaikha. Mangkwthwi tabukbo sokphaiya, mangkwthwi sokphaina swkang jotono borok bai khasangmani tei khatungmani. Tobe belai kheno dukho nangmani kok saka, abo ba, obo ba abo kok, o kok no kok. Tangwi chini borokno khe ekta dead body omo prai 25 tarik simi je bo bini langma thik, thik, thik mane waisa to thwikya ni chawai wng thangkha. Aroni medical ni je wngkha GB sak hamnokni, aro medical superintendent theke director theke suru khaiwi aro chini minister bo tongo ba jekono omono ek number khiklai borok, borok wngkha tamni bono postmortem khai mangla khmaya de ba. Oro bo teisa leru. Chini borokno oro teisa leru. Tini jodi bo onyo kono wanjwi elakani borok hwnkha khai, abo nini ani hini sama kok ya. Tangwi abo bo kono bepari tak 2ta baji tongo. 10ta ni bisingo ar ki doctor phaiya de ba? Aro bo chini a jaga bo protekti khetre se. Chwng jokhon 1999 ni 30 tarik oro November, December bomb blast khai rijago oro Jagatpur o. Aphuru bo chwng nukha. Chini kwthwi rok khe tangte tangyate, tangte tangyate, tangte tangyate. Tangwi amo hai wngma. Aboni bagwi no chini borok rok belai kheno bwkhao dukhu nangwi, ei je bwkhao jalani purani bagwi no o kok rok tini peplai ma phaio. Sir, nini bisingtwi bwswk chubachu tongnai bongno bisingtwi? Ang jema mano ang chubanai, ang mwswk hinle ang saimanya. Ang thangmani adino chubanai kintu nokni borok kwrwini bagwi ang chubai mamaliya. Ontoto bini o samung rogo phano jorao tini phaikha thikno. Ang tei salsa chini local ni MDC wngya khe bai EM Ronald saheb bai chwng phailainai, phaiwi nukhungni borok bai malai borok bai koklam salainai. Chwng ja manmani, o bwskangni boni condolence service bini bujonni bagwi phano ta lukurokni chubachu jerokom nangma haino chwngbo ja manmani chini bisingtwi chwng bono chubanai. Ang thumani sisaka, sisama ulo ang ani ma babu bai kisa phone kok sai tongphuru hwnkhe no phone phaikha. Tabuk buma ano khaprum thango bachwi chwng gate se khulukya kho. Phaikha di, phaikha di hinwi khe tabuk aro tongnai bono mwrwknai tini horo khe bini thago mwrwknai Joyram Modi. Bumani, buma ma khe o thwinai thani hwnkhe thago. Hwnkhe ano sao bachwi kok sagra di. Hospital ni phone sopai hwnkhe bono chwng emne kok sariya kok wng borok hwnkhe buma phit lele wng thango hwnwi khe ang sao no hwnwi ang no phone nakha. Hwnkhe ano sahoro rugi ba machine off wngwi thangkha hwnkhe khi bo kukurwi tongkha. Hwnkhe doctor no thang saimani wngkha bo sao khi kukurwi tongkha hwnwi. O bo o rugi no ta hwnkhe kwrwi kha hwnwi sao. Hwnkhe bo a doctor no saima ulo ta ang tini chwngno phone khai horo ta hwnkhe chwng Tar bade ta tam sa, hinwi sama kun salaiya kho, hinwi sao khe. Ta kisa tongkha no bor sao, doctor sari bai khe thwikya. Thwikya hinwi sakha hwnkhe chwng para o, o thwinai bini yong tai masa no, rihin laikya chwng aphuru khe. Puya, thwi se thangkha tongkhe tak tang khaiya, thwikhe to thana nangnai nai. Amtwi hai rok salai gra kha ta, hwnkhe lukurok no chwng para ni borok rok no takhuk bukhuk no chini borok kwrwi kha thwi thangkha hinwi khobor rw laikya, motha rok bo sana laikya, omo hai khe. O, miya o kaisa chwng mangpili mankha, twi raja ni borok rok nokni nukhungo phaiwi tamo kok sapai, ba bobo hai naisikmung naisigwi kok Borok sao, chwng to chubana se phaio, tei norok bai kok biti khaina bagwi phaio. Hwnkhe chwng swngwi ta phuru norok bwswk support khai chwngno. Nokni je, nokni para ni borok norok thik chwngno chubana phaikha kaham kok. Maya doya wnglaiwi omo hai khe chubalaino thikno phaikha. Tamo khai norokni je parani borok je o je tabuk photo manwi tongmani obo kubui da chwng kintu bumung saya kho. Borokno mobile twi phunukha. Chwng bumung saya sini no borok bumung sakha. Ang ta aswk muitu rok ma rwgya o wngkorokni. Hwnkhe borok samo o borokni bumung khuita mo phana se mo phana se aphuru khe chwng borokno kunu sana nangliya da chwng sai mankha borok o borokno chwng to kwbangma se chini je News nai tongnai hinwi joto sai manjak o borok bumung khe chwng borok sai rwkhe to chwng bong bukhuk bai per khe tei swngna nangliya bumung o Somendra da hinkha mo. Ta kaisa tamo se hwnma muitu maya wngwi tongkha miya o Santoshpur. Borokno sao, hwnkhe tei masani to bumung photo rok kwrwi kho bumung tongphano chwng borokno koikha. Norok aswkno chwngno support khai hwnkhe norok tei masani bumung bo wngkha photo bo chwngno rohorwi da mano, hwnkhe tongkha jora twi to norokno chwng support khainai. Tangpha chini yago bo kwrwi khuba chwngbo borokni nokno aswk jatiya parani si. Gana rokni chwng aboni bagwi khe chwng toro tong songphuru borok obono phat khe gosi maliya. Au kubui chwng bisas khaio, kaisani photo le tei kaisa bwrwi rokni yago tongna bo kok ya se. Hwnkhe tobo chwng salaikha, au chwla rokni yago hwnkhe le tophano tongkha, hwnkhe jodi norok manwi tongkhai chwngno rwdi, norok khogwi tongbo mo manjak sinaino tong tongkha bai teibo chwng justice naina bagwi boni photo no mankha hwnkhe ba kaham khe chwng kam khai tongo hwnwi obo hai sarwkha, hwnkhe borok rang yaphar kwlangkha. Eko kha khamjagwi kabwi rok bo thanglaikha. Khoroksa borok bwrwi rok khe jotoni se maya gwnang ba. Bobo bo khaimaya ba jotono maya wnglaio, kaplaio. Chwngbo manwi nao abono no omo hai khe. Tei kaisa bumung bwthai tei photo riwi norok thana o nokha salwi thangwi case rimani bisingo. Tabukso jorti khoroksa bo majra berjak hai khe ba kok silchajaknai rok. Tabukso jorti arrest khaijakya. Obo hai, bobo hai uansuk, tei norok kaisa thana da thana nangno na police ni da daityo kwrwi ni norok uansuk. Chwng to thana o thangkha, FIR khaimani, FIR copy nahama ulo. Chwng thana thangkha tei uisa. Chwng para hall bwrwi rok bachaui thango. Chini case rwmani 3 din wngwi thangkha. Just chwng saimano chwng rugi twlang thangkhaino bono case khaijak liya. Chwngbo yang yang pailaiya. Buma bai ang thangjajao. Hwnkhe chwng kwnwi bahai khe chabwi manai, bahai cha maya, chwng kunu pal maliya. Police rok chwngno aro swngo, doctor rok bo norok case khainai da. Khainai to khainai no, hai phano chwng tabuksa jora chini guardian rok teibo phaiya kuni bagwi chwng chap maya kho, hwnkhe chwng bo kaisa gram ni support nango. Chwng sak sak uansukya wi nai case rwui chukya kho. Chwng kaisa chini ayang rokni borok rokni support nangwi rwuano hwnwi phaikha to hwnwi nasinglaiwi chwng no kaisa chini takhuk bukhuk kuthumlai salaigraka. Bobo hai khainai chwngno to case rwna, mo to case ni mamala. Chwngno to bini treatment khai joto report manbaikha, tai sajak borok nokni borok kha thangno thangya. Chwng operation khainani hwnwi ready khaima poncho se borok khai maliya. Mana bini mokol se khulokya khe bahai khai manai, kaisa to sisajak wngna nang bwle mokol phano. Abo se kam khaiya khe khai maya hinwi saui chwng to emne bwkha bo thwilaijak. Tai chwng ekdige buma bwsa chap maya, tamo justice naui chwng hamnai. Obo haini gunui chwng er pore khe ang nogo phaikha, ang hospital o 4 din tong phaiwi nogo hailaikha, nogo phaikhe chwng kuthumui salaikha parani borok rok, chwng to tabuk jora borok rokno romjakma se nukya kho. Hwnkhe tabuk sak jora bono rok se romya wngkha khe tamo bomtwi kheno bui kharwi thangbai phuru da romnai. Borok to chaya khainai borok khai kwlangwi kunji bono nogo tai tongliya.